Lurta sanqbof. Lurta sanqbof-aq, yarkhaq dar-eu sanqbof-anr nae lartsaf taq-euq yaerbof yawoer-euq lafkhoer nae yaefpur tiq pur mae. Lurta sanqbof-aq, tsawrhaq heu smr ghaq-euq garkawv mae. Nawrmi miqcoeq miqma, Lurta Morbav ma, hawr-eu Bawrzav myawqyar mrdzaq khawf dawr-eu zawr bym-awr nuijir jir-eu tiq ghaq. Lurta sanqbof-aq, deuvma oeq deuv anr-eu mae. Deuvma tif ardanq baelar-eu naeq-aer, yarkhaq dar-eu tsawrhaq deuq dzoeqluf-eu arnan aryamq-eu lafkhoer laer baelar taq-euq mae. Khoernar, deuvma tif-euq lafkhoer Baeqlaeqhaeq meuq-anr jawr-eu Nawrmi paeqzaq-euq garkawv baelar-eu naeq-aer, heu ngae yamq lafkhoer maef-awr shuf-eu jeq keuvle taq-euq mirnae, lafov paw jav-eu Mawrbav mirtsaq-anr caevjawr-ir-euq mae laer boftaq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr muir-eu tsawrjeuq tsawrca mirtsaq-anr jawr-ir ngae tiqjawr, khaqdzerzaq ghaq shir-euq mae. Ghawqmyanr maqghae-aer, Nawrmi-euq zaqyo khoer nyiq ghaq khawf shir-euq mae. Aqyawf ha smq ma zaq taef-aer dzerlar-euq mae. Khoermirnae, Nawrmi, Ngar Baeqlaeqhaeq meuq-anr ghofler ma laer aernaeq-euq mae. Aerkhawf, Lurta laer kur-eu aqtsu tiq ghaq, aqyawfmaf ghofler laer aer-eu mae. Aqtsu heughaq ghoerzif zawr zif-eu nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Lurta Nawrmi-anr aernaeq-eu, Nawr khar ir gar ngar ir ma. Nawr kharjawr gar ngar jawr-awr, nawq-euq tsawrhaq ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, nawq-euq Miqyaer ngaq-euq Miqyaer bipyeuf lar ma laer aernaeq-euq mae. Khoerngae Nawrmi aer-eu, Aqkar nar ngaq-anr Nawrmi laer taqpar kur. Ngaq-anr Maqlanq laer kur-awq laer aer-eu mae. Maqlanq laer aer-eu Heqbyaer dawq-aq, khaqjawf ni ghae-eu laer aermawf-eu mae. Nawrmi hawr Lurta dzaqdzaq dawrdawr aqgeu gar pov dzaq-ir nmr laer dawqja ja urluf-eu gar yagui mawr-eu mae. Heu ngae yamq-anr-aq, lawqloer caer keuvle-euq aryamq-anr tsaq-euq mae. Lurta caer ghov-ir gar Bawrzav-euq caeryar-anr irtsaq-euq mae. Bawrzav-aq, yawzeu bawlar paq-aer daefzir zawr muiq-awr, tsawrmuiq tsawrjaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawf-aq, nuimuiq nuijer jir-awr nae Lurta-anr ghawqshaq zawr gaqnaeq-euq mae. Bawrzav Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu lof-aer aqyawf mr-euq mae. Khoermirnae, Bawrzav Lurta-anr dawq ngaeqghae naeq-awr nae, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif taef-a laer dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Khoernar, Lurta irkanr ghofle-awr nae, Ngar Bawrzav-anr dzoerle laer dzawrnaeq ngae tiqjawr, Nawrmi laqkhaq caer duidui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Bawrzav-aq, Nawrmi-euq aqyuif aqnyir pyeuf-awr nae, kakhof nya-eu pae-eu aqyuif aqnyir pyeuf-eu mae. Kakhof nya-eu pae-eu aqyuif aqnyir aer-eu heu-aq, kakhof nya-eu pae-eu aqyuif aqnyir khoer miqcoeq miqma khoerghaq-anr sheuq-anr nae kakhof nya-eu pae-eu aqyuif aqnyir laer kur-eu mae. Lurta sanqbof deuvma smr ardanq baelar-eu naeq-aer, Nawrmi Lurta-anr maeqganr naeq-awr nae, khaqdzerzaq shir-euq mirnae dm-eu maeqtsoeq khoer dm par-awr nae, danqdzaq-ir nya ma laer toeqmaeq-eu maeqtsoeq bidm par-euq mae. Khoerngae mir, Lurta Bawrzav-euq saeqghawv-anr urkhoeq ler-awr nae, Bawrzav-euq aqkuir maeqdzaq-anr yuf-eu mae. Khoernar, uqshawq paw turlar ngae, Bawrzav Lurta-anr yamawr-euq mae. Khoerngae, Lurta-anr ngaq-anr sheuqdanq dzaq-awr nae, Nawrmi paeqzaq-anr kakhof naeqlaf ma laq laer Bawrzav-anr aernaeq-euq mae. Khoerngae, Lurta Nawrmi-anr ghoerzif teunav nav-aer zif-eu gar yaler-awr nuikhanr shir duidui-eu mae. Khoermirnae, ngar Nawrmi-anr meuq-eu aqyuif aqtsu deuq uiqler taq-awr jawrgar, zanrsanrkhof-anr tsaqni Nawrmi-anr kakhof-awr nawq-anr sheuqdanq dzaq ma laer aernaeq-euq mae. Khoernar, Lurta Nawrmi jawrgar ghofler-awr nae dzawrnaeq ngae, aqyawfnyaf nyiq ma zaqluf laqkhaq caer duidui-eu mae. Khoernar, Lurta sanqbof deuvma oeq ardanq baelar-eu naeq-aer, Bawrzav tiqjeq yapov mawr-euq mae. Nawrmi-anr kakhof-eu pae-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawq nuighaq jawr nga laer yapov mawr-euq mae. Khoermirnae, aqyawf khoerghaq-anr aryamq maeqhu yabif-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq khoerghaq Nawrmi-anr kakhof ni-aq, Mawrbav ma Lurta-anr yasheuq danqdzaq nga laer yasiq nya ngae, aqyawf maqkakhof laer aer-eu mae. Khoermirnae, aryamq khoer Bawrzav-anr dovlar-euq mae. Bawrzav laqkhaq tiq caer kakhof naeq ma laer aer-eu mae. Bawrzav Lurta-anr ghoerzif anr-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, Lurta khaqdzerzaq jawrlar-awr zaq jawrle-euq gar yamawr-eu mae. Zaqnanq daefle-euq mirnae, Nawrmi laqkhaq par caerlar-euq mae. Garkawv ardanq baelar-eu naeq-aer zawr kan-eu shaqzanq keuvle-euq mae. Khaqdzerzaq shir-eu taef-aer maqghaq ni, zaqyo nyiq ghaq khawf shir-euq mae. Aerkhawf, Nawrmi-euq aqtsu Mawrbav ma Lurta laer kur-eu ghaq, Nawrmi-anr ghoerzif anr-awr nae Yurdav mirkhanq-anr cantae khof laf-euq mae. Khoernar, arsaq saqlar ngae-aq, bawrzav Lurta-anr ghoer zif anr-awr zaqnanq jawrle-euq naeq-aer paeqzaq mazaq-aer laqkhaq tiqpov par caer khoflar-euq mae. Arsaq saqlar ngae-aq, bawrzav Lurta-anr sheuqdanq tsaf-eu gar yagui mawr-eu mae. Lurta sanqbof-aq, ardanq baelar ngae ghawqshaq-aer ghaelar-eu gar nae baelar-euq khawf, arsaq saqlar ngae-aq, laqkhaq caerlar paq-aer saqtaq-euq garkawv yagui mawr-eu mae. Lurta sanqbof lafkhoer, Miqyaer aqjeq mr-awr aqgar aqjeq janr-eu nga laer byacaevni maqtoeqmaeq taq-euq law hawrkhawf, garkawv kawvlan ni hawngae tiqjawr, Miqyaer gar mrluf-awr, Miqyaer narkhan paw tsawrhaq-anr maqsiq lar gar, tsawrhaq-anr maqmawr lar gar, gar mrluf nga laer mawrlar-euq mae. Aqjox-aer nga laer aernar, Lurta sanqbof Nawrmi-euq garkawv ardanq baelar ngae-aq, ghawqshaq-aer ghaelar paq-aer maef-awr shuf-eu jeq keuvle, aqcawq mirtsaq-anr caevjawr-ir, khaqdzerzaq shir, zaqyo nyiq ghaq shir-euq garkawv nae ardanq baelar-euq gar, Miqyaer Nawrmi-anr aqjox-aer kakhof-eu, aqjox-aer bibuq-ir-eu, aqjox-aer cawba-eu laer bawqtov jav law hawr nga laer mawrlar-euq mae. Mawrbav ma Lurta-anr zmq-awr nae bibuq-ir-eu uqtaf, bawrzav-anr khawf zmq-awr nae, bawrzav aqjox ghae la aernar, nuijuir joer-awr nae Lurta-anr ghoer zif zifdan ni zif-eu gar khawf mawrlar-euq mae. Haeq teumirnae, Miqyaer Lurta hawr bawrzav-anr zmq-awr nae Nawrmi-anr bibuq-ir-awr kakhof-eu laer gar mr-eu gar mawrlar-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof-awr bibuq-ir-eu teu-aq, tsawrhaqzaq khawf aqyawf-euq aerdawq narhaq geuf-awr nae aqyawf naeq-aer gm-awr, aqyawf-euq dawq-anr mrcaw-eu mirnae pyeuflar byanlar mae laer toeqmaeq-eu garkawv khawf pyeuf-eu mae. Khoernar, Lurta sanqbof arsaq saqlar gar-aq, bawrzav-euq tsuif ga bofanr taq-euq mae. Bawrzav hawr Lurta-euq zaqyo Oqbeq ghaq, sanqpaq Daqbir-euq aqbawr pyeuf nga laer sanqpaq Daqbir daefle-euq gar toeqmaeq keuv taq-euq mae. Khoernar, Daqbir-euq o nae kakhof-eu Meqsirya Sanqpaq Yeqsur daefle-euq mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr khawf nan-anr nae yawdaef daef gar gar mrluf-eu mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu sanqbof tiqpur khawf pyeuf-eu mae.